Hello guys, an kam ahi, che che ve vin, kanu jong kan, kapan jong kan, achuteng le kapinu jong kan, achuteng le kajinu jong kan, che ve vo an kam na. An kam ahin. An kam ho ve tau. Na, dong chu chu. Che hi keiho hon bol na, ka garden neo khat kabol hin na. Ve u te hon guys. Tua hi. Hello guys, tuni khoa jong na vet kit diu chu hile, imadang hipon. Tua keiho in muna hon lei kibol ho, me lei kibol ho na. Hal jao lou. Hiche hi in mun athah kalah nauva hi, apumpi a hi, me lei ho, malcha lei ho, achuteng le an kam lei, mai kiti ho hi, kaphu hin na, tu hi achaina lang vang ahitan, ahivang ahi, khatvei hi kavetsah lou leu, kalung ol thei lou hin na, tina hi. Tunia kan vetsah u hi, chu ve vo, an kam na, bona hi, an kam hi. Chu hi. An kam lei hin. Tua hi, hiche pen tua kaga ko pen ho hi, hile chu hi. Kampong kitin te. Kampong iti u chu chu hin na. Ale, ale, ale na len hi. Keiho in mun hi apumpi a hi me lei kabol u hi. Nikhat ni jong chu, tulai hi ka ong man behseh pon, nikhat ni jong chu. Ken lhanglanga khu vohkul na, vohkul, vohchang vah ding katin. Chuteng le acha farm ho jong gabol ding katin. Ahivang ahi. Kajou hit lai in, apumpi a vang me lei kabol uve. Che noi lang ho jong khu hi guys, ve vo. Lang sese, noi lang sese jong khu hin cha. Che hi in kisa lou lai hin na. In mun hi len a len hi. Kangpokpi a dinga in mun hi len loi hitan na. Che hi. Nasa diuva kana chohdoh che in ahin. Tuni ahi. Aban ban an vetsah nge o, ipi lei lei ham. Chu hi hi. Chu hi a. Kampong. Kampong hi chu hi. Farm na. Lei jong ve tau. Nikhat a kilou jou ji lou hi. Lai seh seh jong hi. Lai seh seh hi. Mi khat in bon lou jou lou va. Mun dang jong um kit hi. Noi lang ho na, lai ho, lai dung ho jong. Chu chu kalo chai tan keu ahi tan na. Chuteng le lang ho jong hi kit in. Chu jong. Apah lha chai dih dih tan. Anoi jong hi kit ne, lai dung jong hi. Achuteng le, langa ngim lang jong khu mu chi kitu kit ne tan. Chi, chu hi achi ding ho. Hung hi kit tan na ban season a ding ahi. Kigotna um kit tan. Nikhat ni chi hi, vohkul hi ni ni kasah hi, guys. Vohchang vah ding katiu hin. Chi emergency a kan sah hi ni ni hi kei khot tah a kan bol hin. Hichan hi kajou tan. Chuteng le noi lang ho khu ipi lei ham. Langa ho, lang dunga ho thil kitu tai ong. Lang ho a jong khu muchi, tu season, upcoming season ho a dinga hi muchi thah kitu tan chong, hung kichai gam tan. Achuteng le, langa gophung kom na, chi gophung hin. Chi gophung kom a noiya hi malcha kan phu hin. Keiho gi chu hile, keiho in mun chu hilai gophung umna chan ahi na. Chi malcha hi, ahi. Chi gal a kaga kap hi. Hiche a hi mon ijat ham malcha hi kilou doh hi. Ahi nga na. Mon dia um khat hi, hi mai thei hi. Cha hi kin lou doh hin tua vang. Ama season hi akichai lang hitan, neh kham kham bou um tan. Chi hi athah hung mit kit ding, hung ga kit diu hin. Tua, chi bu noi don a um ho hi le chu hi. Chu maipung. Maipung ho hi kit in na, guys. Chu jong hi, khatvei cha kaneh kha lou hi. Ti ahi kam ho koi koi jeng u hi. Chuteng le, chi squash. Yo pa va hi jeng ham kahe na min hi. Chi hi. Tua hi a season hi ama hi. Agop lha season hi kit tan na. Chi thah hin kit ding hi na. Cha chu hi, ai kit le mai na. Guys, mai hi chu hi, tu gei gei a hing nalai hi. Mun dang a vang chu na. Mai season jong hi, langkhat na sot ji lou hi. Hiche tui hoi tah kapeh uva le, mai jong hi, tu gei gei a hing nalai hi. Nikum deh deh a chu malcha nalai lang peh a kimu khu. Chu, Hichong khu eilhup ahi. Malcha phung na eilhup jeng ahi. Achuteng le, tutua hi in kasa jong gavetsah u na, kanaopa in ahi che. Che foundation hi kachai tan. Che post neo neo kalhei in, anoi lang hi iti bol ding ham, che lhung kido ding ahi na, beam pe ding, thinga beam pe ding, achuteng le cha kona chu in sah ding ahi na. Keiho gam, in mun kachoh thahna lang hi. Che ahi, abol tel ho khat vin vetsah ung kate o. Lai kigen phei phei a, lai khu mun khat lampi a kihoi a. Che boulder hi che suh kit na, ta tho kigen pang pang na. Che tho kigen hi kit in tin. Che hi, oi langa che suh peh kit. Lai dunga hi tui um ahi. Che tui jong kimang thei, go jong tha kaphu uvin. Go jong hi lentah na pha kit te. Vohkul noi langa jong khu an kam um ahi. Chuteng le, chang khu phung khat kaphu. Chuteng lai mot khat jong kaphu. Che ipi phung ham. Khong ma phung ham ahile kilom in na. Hilanga kol chu phung ahi na. Che kol chu kiphu na ahi. Hello guys, tuni a hi, hicho hi khatvei gavet lhah u le na, nom e na. Chu ve vo. Tulai kanatoh le hon ho na, hon kibol dan ho kahin vetsah u hi na. Langa sah langa koi koi mam gave u te u. Imin lai thing jong khu kachoh u hin na. Thingdong vang hin. Koi koi kichem ha. Letlin chung akichem in, achung lang peh khu hi. Che hi thing chu adong hi na. Kanaopa chate hin, amaho jong hin lai a kichem ni lhum lhum jeng hi. Thing jong hi akikai thah hi nalai in, vohcha vah ding kiti na hi, vohcha an hon na ding hung hin tin cho hi. Gamla lheh jeng a kichep nau chu. Che hi le Tatbung ho in chu hitan. Kaimlin jong kaga mu e. Kaimlin jong kichem a dan hi. Lang ta, Tatbung te toh kakigit dan hi. Chai kigit to, peh kigit to, be tua tho. Kangkal tabanga um pa, bu pa ho. Chin a jui to hu gi hung e. Hung hi to peh ahi e. Tia chia Tatbung gi a ho. Kakigit jeng u ahi. Cho hi kavetsah lou lai, an kam cho hi. An kam tah ti tau te cho hi. An kam tah chi vet lou lai hin. Chong nalai e. Me tam dinga pha seu seu. Tua vang ha hoi be lou tai e. A season hi akhel hitan a. Chuteng le guys. Achuteng le tua hi kanung langa sese hi kavetsah tauvin. Adang kave kit u hitin. Chuteng le ama achi ding. Achi ding khat naga vetsah nge o an kam. Hiche hi. An kam hi achi ding tai. Che ve tau an kam chu apoh lih tan a chu chapa ke. Chai. Akung jong chu chapa ke. Thingphung bang jeng. Cho hi farm. Chong hi achi ding hitan. Next season a ding. Che puntun. Langa hi in kisah teng le puntun jong tamtah hung ga ding ahi. Che hi sajep itiu ham theipavom tiu ham jat jat na sei uvin. Chong hi katam phu lheh uvin. Che an kam lei khat chu hitai guys. Che ve u. Kangpokpi khosung hi atamjo a kisap lai hi o. Hiche hi hile hal jao lou hi. Ihet diu khat chu hal jao lou le hal jao, an kam lou hing ho me dinga kiphut ho hi. Abol khalou hon hetlou maithei in neo khat tips ga peng o. An kam hihen nang hijongle hal jao na khuna. Amin a min ahi o. Jot set jeng ahi. Ahivanga hal jao lou a kibol chu hoilou an kam chu. Tah kengkung jeng ahi o. Apen jet kiti ho hi atamjo ahi. Hal jao lou hi poi e. Hal kipe ho jong atam jo a. Kihun teng le min set, pen set ne hi. Ti na chi het ngai e. Khat khat khun. Che pen set in, achu teng le hal jao pon te ti u hin. Ahivang hal jao ji he. Chi chu nan het diu he. Next. Tua hilai ho hi. Ankam lei khat chu hi kit tai. Chule Sanneo. Tumasanga amai ka jinu naopa hi en, ega het thei diu ma chun na ama hi. Tumasang jep ma golvah abol hitan na tua hi. Cha le nao hinkho ding asep pan pan ahi. Ti chi ga het diu hi. Tuni a hung vaikon hi, hun ho hung vet hin. Ama hi mi nal tah, auto tol jong hi. Mi nasa tah, mi hoi tah hi. A body jong is very fit for fighting. Tua hi. Lai ho hi ga ve u te, ankam ho chu. Cho hi he, cho hi he. Ankam jong ho ve vo. Kangpokpi kisap lai he o, guys. Kangpokpi a ankam atam jo khu. Na het lou mai thei u hin. Aboncha vang kati dih poi na, hivang a chu atam jo hi kan sap lai jiu he. Chi hi kelcha e, bong e kiti ho, kihala kivah khang hin na ti na hi, ankam hi, hal, kiti chu dukan na fertilizer kila a, kilha a hi hi na, amin lou thu chom he. Ka sei ma banga chu hal jong hi. Akilhah na hi, me a kihon na le. Amin a min he, atui a tui he. Ahivang Kangpokpi mipi ten jong ahet behseh lou diu hin ati na hi. Chi ka ga sei chetpi hin tin na, ken, ajeh chu practical tah ka het jeh na chu, chi kan seipeh u he. Achu teng le anai in ga veu tong, ka vo kulsa chu. Gamla vet leu ke thei he ong. Chi hi. Ka khut tah ka sah na. Jo teng khut thi moi thi nei ti hi bu na. Bol thi thi kibol jing han lhung jong hi. Kido chai lou lai he, guys. Chi ve vo cha vo cha kan va ding. Nasa di ba. Chi hi. Amasa pen a hi. Ijat kan vah dam vang ke hin na, extend vang chi, aneo na lai di na, chu kin ha koi di hin, ale jep teng le kin sa be kit di he. Mo a kipat teng le lin tah chu kipan thei lou hin na. Athing ho jong hi, thal thing hin ni ahi in. Thal thing ki a ki thei. Lhung jong khat, khat jong kipu jou lou hi, guys. Ve vo. Nasa mong mong. Cho hi ankam ho hi achi ding hin na. Chunglang peh gei khu hin lang ho jong, lang ho jong, lang ho jong. Tua sa, ka inkote hin hile, chai pi bol ham tile, ankam akan u hi, Kangpokpi sap lai di tai. Langdunga ho jong aboncha hi lo, kilo chai teng le, Kangpokpi a kin pusuh jia. Ka nu le ka pan an pusuh jia. Ni cha kona chu. Hop thiam, aju ho hop thiam na. An bol hon e. Aju teng le ka tui la nau jong ga vetsah nge u, guys. Keiho hin tui pipe ma jong ka la u na. Aju teng le ka in mun uva hi. Hiche tui hi um jing e ong, guys. Tui nop dan dan kicheng la nop di dan dan chu. Ve vo. Cha tui kivei jeng he. Hicha hi melei chap di hi jong le kin chap jeng ji he. Tui jong he na. Anop dan dan chu ji jang um lou he. Cha hi kicheng, ka chen lang teng le vang chun. Tui vang chu. Ani na nin di hi jeng e. Well, ka ha lai thu lou. Ahivang a chi um jeng he. Nom a nom de he, vohcha kul ho ga sopna them. Achu teng le tui dang dang, von sopna them ding a, ha, kijen sel jing e, guys. Hiche jong ankam hi na. Tua hoi behseh he. Atopen langa hitai. Achu teng le, achunga khu jong vohcha kivah e. Chi Lenchung pu, chua le Lenchung apu pa voh kul hin na ama hin. Ijat vah ham ka hepon, khatvei vei le 30 lang vah ji e ti. Ka ja ji in, ka khatvei chai vang ka ve khapon. Tua ga kimu mai mai hi, ahi e. Voh kul hi, chu voh ma jong themcha khat ga kimu in. La lang khu hin. Chi hi koi in hi di ba. Sir Thangminlen te in dam ka he na. Ka ve mipi ho koima ka he lai in. Ka veng ho in he. Kigamla thei lheh jeng e. Keiho a hi. A in mun mai mai ka cho hin ka sa jou lou lai hin. Ka sa masang uva hi vohcha pu, gancha pu, hun melei pu kan bol diu hin. A chuteng le man thei thei a kan man diu hi. Ka voh kul jong hi. Nin kithopi uvin lang vohcha ka vah jou na ding hin na. A chuteng le an kam lei mama khat jong i vet lou lai hi. A len lheh jing in na. Video hung sao jep ding hi. Ni cho jong hi nalai guys. Cho hi in jo langa ka lo chai hi jeh na chu. A hoi lai kimu behseh lou hitan na. Hi cho hi. Malcha ho. Tua hi thi pet tah khan kam hi. Anga lang teng jong le nasatah khat vei kan bol kit ding hi na. Tua dinga hi. A thi pet tah hi khat vei kan vetsah mong hi na. Cho jong mit pan pan kit tan chi. Dim jing ji hi cho hi. A jamna kisem e hong guys. Squash. A jamna kisem e hi. Nikum a jamna kisem ho dugom ho um nalai in tua hi hung mit pan pan kit hin a ban teng le. Nasatah hi. Ina vet kit diu hi.